La inmensidad mencionada en Ser parte no es solo espacial, sino también temporal. Es un compromiso de seguir el hilo de esa conexión hasta donde nos lleve, sin expectativas rígidas, sin contratos emocionales. Es una entrega a la experiencia sin intentar controlarla. ¿Qué significa para ti amar hasta la inmensidad? ¿Has permitido que una conexión te lleve más allá de tus límites conocidos? Reflexiona sobre estos horizontes expandidos en mi video completo.